This is a list of German-language philosophers. The following individuals have written philosophical texts in the German language. Many are categorized as German philosophers or Austrian philosophers, but some are neither German nor Austrian by ethnicity and nationality. Each one, however, satisfies at least one of the following criteria. He has been identified as a philosopher in any reputable, reliable encyclopedic, scholarly publication, e.g., MacMillan, Stanford, Routledge, Oxford, Metzler. He has written multiple articles published in reputable, reliable journals of philosophy and/or written books that were reviewed in such journals. Reference works such as the following discuss the lives and summarize the works of notable philosophers. Cambridge. The Cambridge Dictionary of Philosophy. 2nd edition. Cambridge University Press. 1999. ISBN 0-521-63722-8. MacMillan. Macmillan's Encyclopedia of Philosophy. 1st edition. Paul Edwards. Chief Editor. 1973. Macmillan II. 2nd edition. Donald M. Borchett. Chief Editor. 2006. ISBN 0-02-8657-80-2. Metzler. Metzler Philosophen Lexikon. Von den Vorsokratiker und bis zu den neuen Philosophen. 3rd ed. Bernd Lutz. Stuttgart. Metzler. 2003. ISBN 3476-01953-5. Oxford 1995. The Oxford Companion to Philosophy. Oxford University Press. 1995. ISBN 0-19-866132-0. Oxford 2005. 2005. ISBN 0-19-926479-1. Routledge 1998. Routledge Encyclopedia of Philosophy. Routledge. 1998. ISBN 0-415-16917-8. Routledge 2000. Concise Routledge Encyclopedia of Philosophy. Routledge. 2000. ISBN 0-415-22364-4. Stanford. Peer-reviewed online Stanford Encyclopedia of Philosophy. Sasson. Brigitte Sassan. 18th-century German philosophy prior to Kant in Stanford Encyclopedia of Philosophy. A. Thomas A. BBT. 1738–1766. Macmillan. Theodore Adorno. 1903–1969. Cambridge. Macmillan II. Oxford 1995. Routledge 2000. Gunther Anders. 1902–1992. Carl Otto Apel. 1922–2017. Macmillan II. Hannah Arendt. 1906–1975. Macmillan II. Richard Avenarius. 1843–1896. Cambridge. Macmillan II. Oxford 1995. Routledge 2000. B. Franz Xaver von Baader. 1765–1841. Macmillan II. Johann Jakob Bachofen. 1815–1887. Macmillan II. Johann Bernhard Bazzardo. 1723–1790. Macmillan II. Bruno Bauer. 1809–1882. Oxford 1995. Jakob Sigismund Beck. 1761–1840. Macmillan II. Friedrich Eduard Benecke. 1798–1854. Cambridge. Macmillan II. Walter Benjamin. 1892–1940. Macmillan II. Oxford 1995. Routledge 2000. Ernst Bloch. 1885–1977. Cambridge. Macmillan II. Routledge 2000. Hans Blumenberg. 1920–1996.
Metzler, Ludwig Boltzmann, 1844–1906. Oxford, 1995. Bernard Bolzano, 1781–1848. Cambridge. Macmillan II. Oxford, 1995. Routledge, 2000. Franz Brentano, 1838–1907. Cambridge. Macmillan II. Oxford, 1995. Routledge, 2000. Martin Buber, 1878–1965. Cambridge. Oxford, 1995. Routledge, 2000. Stanford. Ludwig Buchner, 1824–1899. Macmillan. Routledge, 2000. C. Rudolf Carnap, 1891–1970. Cambridge. Macmillan II. Oxford, 1995. Routledge, 2000. Ernst Cassirer, 1874–1945. Cambridge. Macmillan II. Oxford, 1995. Herman Cohen, 1842–1918. Cambridge. Macmillan II. Oxford, 1995. Christian August Crucius, 1715–1775. Cambridge. Macmillan II. Routledge, 2000. Heinrich Zilb, 1819–1873. Cambridge. D. Max Dessoir, 1867–1947. Macmillan. Wilhelm Dilthey, 1833–1911. Cambridge. Macmillan II. Oxford, 1995. Eugen Doering, 1833–1921. Routledge, 2000. E. Johann Augustus Eberhard, 1739–1809. Macmillan II. Routledge, 2000. Albert Einstein, 1879–1955. Macmillan. Friedrich Engels, 1822–1895. Oxford, 1995. F. Gustav Fechner, 1801–1887. Cambridge. Ludwig Andreas Feuerbach, 1804–1872. Cambridge. Macmillan II. Oxford, 1995. Johann Gottlieb Fichte, 1762–1814. Cambridge. Macmillan II. Oxford, 1995. Gottlob Frege, 1848–1925. Cambridge. Macmillan II. Oxford, 1995. Routledge, 2000. Jakob Friedrich Fries, 1773–1843. Macmillan II. Routledge, 2000. G. Hans-Georg Gadamer, 1900–2002. Cambridge. Macmillan II. Oxford, 1995. Routledge, 2000. Arnold Gellin, 1904–1976. Metzler, Kurt Gödel, 1906–1978. Oxford, 1995. Johann Wolfgang von Goethe, 1749–1832. Johann Christoph Gottsched, 1700–1766. Macmillan II. Sassen, H. Jürgen Habermas, born 1929. Cambridge. Macmillan II. Routledge, 2000. Ernst Haeckel, 1834–1919. Macmillan II. Johann Georg Kammern, 1730–1788. Cambridge. Carl Robert Eduard von Hartmann, 1842–1906. Cambridge. Macmillan. Oxford, 1995. Nikolai Hartmann, 1882–1950. Cambridge. Macmillan II. Oxford, 1995. Georg Wilhelm Friedrich Hegel, 1772–1831. Macmillan II. Oxford, 1995. Martin Heidegger, 1889–1976. Cambridge. Macmillan. Oxford, 1995. Carl Gustav Hempel, 1905–1997. Cambridge. Macmillan II. Johann Friedrich Herbert, 1776–1841. Cambridge.
MacMillan 2. Routledge 2000. Johann Gottfried von Herder. 1744–1803. Cambridge. Macmillan II. Oxford 1995. Heinrich Rudolf Hertz. 1857–1894. Macmillan II. Moses Hess. 1812–1875. Routledge 2000. David Hilbert. 1862–1943. Cambridge. Richard Honigswald. Macmillan II. Hans Heinz Holz. Born 1927. Metzler. Max Horkheimer. 1895–1973. Cambridge. Macmillan II. Wilhelm von Humboldt. 1767–1835. Oxford 1995. Edmund Husserl. 1859–1938. Cambridge. Macmillan II. Oxford 1995. Routledge 1998. Routledge 2000. I. Roman Ingarden. Routledge 1998. J. Friedrich Heinrich Jacobi. 1743–1819. Macmillan II. Oxford 1995. Karl Jaspers. 1883–1969. Cambridge. Macmillan II. Oxford 1995. Hans Jonas. 1903–1993. K. Immanuel Kant. 1724–1804. Cambridge. Macmillan II. Oxford 1995. Routledge 2000. Hermann Alexander. Graf von Kieseling. 1880–1946. Macmillan II. Ludwig Klages. 1872–1956. Macmillan II. Heinrich von Kleist. 1771–1811. Cambridge. Martin Knutzen. 1713–1751. Macmillan II. Carl C. F. Kraus. 1781–1832. Cambridge. Macmillan II. Felix Kruger. 1874–1948. Macmillan II. Oswald Kuelp. 1862–1915. Macmillan II. Keegan Hope. Born 1995. Still alive. Quote. Schotten Colliery. Quote. L. Ernst Laes. 1837–1885. Macmillan II. Johann Heinrich Lambert. 1728–1777. Cambridge. Macmillan II. Routledge 2000. Friedrich Albert Lang. 1828–1875. Cambridge. Macmillan II. Routledge 2000. Gottfried Leibniz. Gotthold Ephraim Lessing. 1729–1781. Cambridge. Oxford 1995. Arthur Liebert. 1878–1946. Macmillan II. Otto Liebmann. 1840–1912. Macmillan II. Hans Lips. 1889–1941. Paul Lorenzen. 1915–1994. Routledge 2000. Hermann Lotzer. 1817–1881. Cambridge. Macmillan II. Oxford 1995. Karl Loworth. 1897–1983. Metzler. Georg Lukács. 1885–1971. Cambridge. Macmillan II. Oxford 1995. M. Ernst Mach. 1838–1916. Cambridge. Macmillan II. Routledge 2000. Salomon Maimon. 1754–1800. Cambridge. Macmillan II. Herbert Marcuse. 1898–1979. Cambridge. Metzler. Jiwi Margwell-Ashvili. Born 1927. Karl Marx. 1818–1883. Cambridge. Stanford. Fritz Medicus. 1876–1956. Georg Friedrich Meyer. 1718–1777. Macmillan II. Friedrich Meinecker. 1862–1954.
MacMillan II. Alexius Meinong. 1853–1920. Cambridge. Oxford 1995. Routledge 2000. Moses Mendelssohn. 1729–1786. Cambridge. Macmillan. Macmillan II. Oxford 1995. Ludwig von Mises. 1881–1973. Jacob Moleschott. 1822–1893. Macmillan II. N. Onnaeus. 1912–2009. Oxford 1995. Paul Natorp. 1854–1924. Macmillan. Leonard Nelson. 1882–1927. Macmillan. Macmillan II. Friedrich Nietzsche. 1844–1900. Cambridge. Macmillan. Macmillan II. Oxford 1995. Novalis. 1772–1801. Cambridge. P. Helmut Plessner. 1892–1985. Macmillan. Karl Popper. 1902–1994. Cambridge. Macmillan. Oxford 1995. Friedrich Paulsen. July 16. 1846 – August 14. 1908. R. Gustav Radbruch. 1878–1949. Routledge 2000. Paul Riekuti. 1849–1901. Oxford 1995. Hans Reichenbach. 1891–1953. Cambridge. Macmillan. Routledge 2000. Hermann Samuel Reimarus. 1694–1768. Cambridge. Macmillan. Adolf Reinach. 1883–1917. Routledge 2000. Karl Leonhard Reinhold. 1758–1823. Cambridge. Macmillan. Alois Riel. 1844–1924. Macmillan. Karl Rosenkranz. 1805–1879. Macmillan. Franz Rosenzweig. 1886–1929. Cambridge. Metzler. Oxford 1995. S. Max Scheler. 1874–1928. Cambridge. Macmillan. Oxford 1995. Routledge 2000. Friedrich Wilhelm Joseph von Schelling. 1775–1854. Cambridge. Macmillan. Oxford 1995. Friedrich Schiller. 1759–1805. Cambridge. Macmillan. Oxford 1995. Friedrich von Schlegel. 1772–1829. Cambridge. Macmillan. Friedrich Schleiermacher. 1768–1834. Cambridge. Moritz Schlick. 1882–1936. Macmillan. Oxford 1995. Arthur Schopenhauer. 1788–1860. Cambridge. Macmillan. Oxford 1995. Routledge 2000. Rudolf Schott-Leander. 1900–1988. Birgit Schmidt. Born 1942. Gottlob Ernst Schulze. 1761–1833. Cambridge. Alfred Schutz. 1899–1959. Routledge 2000. Christoph von Sigwit. 1832–1894. Macmillan. Georg Simmel. 1858–1918. Cambridge. Routledge 2000. Peter Sloterdijk. Born 1947. Carl Wilhelm Ferdinand Soldier. 1782–1890. Macmillan. Oswald Spengler. 1880–1936. Afrikaans Burr. 1837–1890. Cambridge. Rudolf Steiner. 1861–1925. Macmillan. Max Stirner. Nom de plume for Johann Caspar Schmidt. 1806–1856. Cambridge. Macmillan. Oxford 1995. Leo Strauss.
1899 to 1973. Routledge 2000. Carl Stumpf. 1848 to 1936. MacMillan. T. Gustav Teichmuller. 1832 to 1888. Cambridge. Johannes Nicolaus Tettens. 1736 to 1807. Cambridge. MacMillan. Routledge 2000. Michael Theonissen. Born 1932. Christian Thomasius. 1655 to 1728. MacMillan. Sasson. Ernst Troetsch. 1865 to 1923. Cambridge. Routledge 2000. Ernst Eugen Tatt. Born 1930. Leading analytical philosopher. Books on Aristoteles. Heidegger. Ethics. V. Hans Weihinger. 1852 to 1933. Cambridge. MacMillan. Oxford 1995. Routledge 2000. Friedrich Theodor Vischer. 1807 to 1887. MacMillan. W. Richard Wahler. 1857 to 1935. MacMillan. Max Weber. MacMillan. Otto Weininger. Christian Hermann Weiss. 1801 to 1866. Hermann Weyl. 1885 to 1955. MacMillan. Wilhelm Windelband. 1848 to 1915. Cambridge. MacMillan. Ludwig Wittgenstein. 1889 to 1951. Cambridge. MacMillan. Oxford 1995. Christian Wolff. 1679 to 1754. Cambridge. Macmillan. Oxford 1995. Routledge 2000. Sasson. Wilhelm Wundt. 1832 to 1920. Cambridge. Macmillan. Routledge 2000. Z. Edward Zeller. 1814 to 1908. Macmillan. See also. List of Germans. List of German journalists. List of German language poets. List of German language authors. German philosophy. List of philosophers. List of philosophers born in the 11th through 14th centuries. List of philosophers born in the 15th and 16th centuries. List of philosophers born in the 17th century. List of philosophers born in the 18th century. List of philosophers born in the 19th century. List of philosophers born in the 20th century. List of years in philosophy.